tab tom pais tos muag koob, tos lawv muag koob ces peb tseem tab tom rov qab mus tos ci thiab xis nkawd ces peb mam li pais thaij. Nrov txog nkauj, nrov mas thaij nkauj, ab tsi nrov nrov ntawd. Nej yog nrov tsheb no. Kev phem kawg, kev qhov toob. Txoj kev no puas yog txoj kev lawv muab thaij na? Txoj no puas yog txoj lawv muab thaij lub koob mus co caw cov tsheb los nplees nplees a? Tsis yog txoj no los? Ntuj tod na, ntuj tod ib lub txog tom khab nab me tod. Kuv cas kuv tsis paub tias muaj ib txoj kev los no thiab. No twb yog qhov no lawv thauj tas ces zoo kev rau qhov no tau loj tiag no. Tej tsheb cav lawv tseem xaiv. Koj yeej thaij nkauj txhua txhua hnub thiab los? Txhua hnub li, tsis muaj tej hnub tsis muaj thiab. Kuv thaum tsis muaj, tsis muaj, thaum muaj ces peb plaub txoj tog ib no, sab kiag sab kiag. Peb tab tom pais tos nej mus koob, peb pais thaij nkauj, nej mus saib tus muaj koob seb yog leej twg. Nej paub tias no yog leej twg. Tab tom tawm tuaj mus thaij nkauj tim peb thaj luam na, sib ntsib tid na. Tim peb thaj luam sib ntsib tid. No yog peb tus aib vam txawg thaum peb ua movie ua ke na yom. Thaum peb ua movie ua ke ces kuv yog niam khwb, ho nws yog aib vam txawg, niam vam txawg. Niam ntxawg vam khwb, tab sis ntawd peb daim neem ces vam ntxawg pheej mus thab ham ces vam khwb niam vam ntxawg nkawd pheej nyiag sib tham. Ntev ntev peb tau sib ntsib li os, ntshe twb tau ib ob xyoos no yom. Ob xyoos, peb pais xyoo khuam ces peb tsis laib ua neem ua ke li. Peb tsis tau neem ua ke ces tsis tau sib ntsib li. Kuv ua cas ob tug nram ko ua sib nrov. Peb tsis tau sib ntsib li, ntev kawg peb nram qab tau sib ntsib. Nco txog neej thaum ub peb ua movie coob coob ua ke los lom zem. Ces tab lam tawg rog ces lawv nyag mus nyag lawm, nyag mus quas nyag tag li na. Txij tau 20 laij thiab tau nyiaj ces tsis ua neem. Ces ib txhia mus nyob hauv 20 laij hauv tim tod tag. Peb pab pog ntawd ces tshuav kuv thiab tseem ua neem nkaus nkaus ha. Rau li cov ces mus ua 20 laij thiab ua laij tim tod tas ha. Tshuav kuv thiab tseem ua neem thiab tshuav Seeb Yim thiab tseem ua nkauj na yog teeb os. Ho koj thaij nkauj ces koj tsis ua nkauj neem li thiab yom. Tseem npaj yuav ua, yus zaj li. Tsis npaj siab ua tas los mas tsis xav nqa fab, nkawd nyob qhov twg fab? Fab tseem nyob qhov qub. Nyob qhov qub. Tab sis fab ces nruab hnub pw lawm hmo ntuj mam sawv. Fab ua hauj lwm 20 laij ntau dhau. Fab nyob 20 laij los? Nyob ntawd lawv nyiaj kawg. Ib hnub ib hnub ib hnub. Ib hnub ib hnub ib hmos. Nyob ib hmos, ib hnub pw lawm. Tsis tau ntsib lawm ntev los li os. Peb mas peb coob coob ua ke lom zem kawg, tab sis mas no ces nyias mus nyias tag li ces yeej tsis paub xyov ib tug nyob qhov twg li os. Tej twg yuav tseem thiab, peb tsis sib ua ke xwb os, rau ntawd ces pom tas li thiab. Ua ke mus sib ntsib li. Peb cov pab thaum ub, pab thaum ub peb ua neem ua ke kiag ntawd ces tshuav Seeb Yim nyob ob leeg thiab tseem ua ke ha. Rau Vam Khwb kuj tseem ntsib nws qhov chim qhov chim tab sis nws tsis tshua nrog peb. Nws muaj khoom online. Nws muaj khoom ces nws tsis tshua tawm tsuav zog peb. Seeb Yim wb mas wb thiaj yog kuv muaj ngas ntau yog kuv muab rau nws, ntau ces nws muab tuaj kuv no ces wb tseem ua ke. Neb tseem ua ub no neb tseem sib pab yom? Tseem sib pab ces neb tseem ua ke. Raws li cov ces nyias mus nyias tag li, lawv ces nyob pem Xeev Khuam ces deb thiab. Tsis laib qaug li. Tab sis tseem nyob ntawm no los nyias muaj nyias hauj lwm tag no peb ua lab neem ua tsis laib neem os. Rau qhov tias nyias muaj nyias chaw khwv nyiaj ne. Nyias muaj nyias chaw khwv nyiaj ces tseem ceev ces qhov ntawd xoj ntawd peb ua laib no mas nws nyuam qhuav sau COVID ces peb los tseem pheej tshaib thiab os. Peb tseem kaum ne. Thiab muab hais los thaum ntawd nej tsis tau paub Seeb Yim thaij nkauj coob thiab. Ces neb los neb tseem tsis tau laib thaij nkauj heev thiab ho peb los peb tsis tau muaj tej neeg hauj lwm no ua thiab. Ces peb thiaj ua ke tau heev, peb thiaj sib pab tau heev, tab sis txog ntawd peb txom nyem xwb yom. Qab coob tuaj ces kuv dag los peb tsis khoom noj mov. Tsis ua, tsis ua, yeej yog nyias yeej ruam rau siab caum caum nyias lub hom phiaj peb thiaj li los txog hnub no thiab. Yog peb tseem ua ib pawg ib pawg li thaum ub niaj hnub sib caum rau ub rau no thaij neev ntawd ces twb tsis haib li thiab. Tsis pauv zog nees noj mov, tej hnub twb luag tsis muaj nyiaj yuav mov noj su hais. Tsis, tab sis nim no ces nyias twb caum caum nyias lub hom phiaj ces nyias twb mus tau txog nyias lub hom phiaj ces zoo kawg li os. Tshaj nim no neb twb muaj lub qhab thaij nkoj thaij nees thiab. Twb zoo kawg hom ntag, peb txom nyem peb los sib ntsib peb sib peem peb muaj hnub no. Neeg paub peb tag. Tsis, yog kawg, thaum neeg paub yus ces yus ua tsis los yooj yim. Peb ntev li thiaj peb mam rov qab sib ntsib, yog peb tseem sib caum li thaum ub ces twb ntshe peb twb tsis zoo no, sis nim no ces peb kuj hloov ntau. Thaum ub ces, thaum ub peb tseem txom nyem peb nyuam qhuav pib los ua ib yam nkaus ces ib pab txom nyem ces txog tej hnub ces tej yuav mov sawv daws noj ib pluag su los tej hnub twb luag tsis muaj nyiaj yuav mov thiab yom Teeb yom. Tsis, tej hnub ces twb luag tsis muaj nyiaj yuav zaub noj thiab. Thaum ntawd mas muab hais los peb txim ntxim hlub kawg. Tam sim no tsis yog kawg, ib yam thaum ntawd xub COVID ces tib neeg tsis thaij nkauj thaij nees thiab na, ces tsis tau nyiaj thiab ces, tab sis muab hais los twb yog nim no peb zoo kawg, nim no txawm peb tsis tau muaj nyiaj los muab piv rau tam sim no ces peb yeej qhais tshaj thaum ub thiab mas yom. Peb ua dab tsi los yeej tau dua thaum ub thiab os. Qhov ntawd yog qhov peb thawj zaug peb muab pub qhov ntawd tuaj. Qhov ntawd peb thawj kauj ruam, peb sawv daws los ua neem ua ke, tab sis twb vim yog muaj peb cov npe niam Vam Khwb, niam Vam Ntxawg, Vam Khwb Vam Ntxawg, ces neeg thiaj mam paub peb zuj zus los. Ua tsaug rau peb cov FC thiab cov phooj ywg uas nej cov txhawb nqa peb ntu zus yom. Nej txhawb nqa peb kawg nkaus li peb thiaj li muaj hnub no, zoo siab kawg. Ntev peb mam rov qab tau sib ntsib ces muab tsom tsom rau nej tau saib hais tias peb yeej tseem yog phooj ywg tab sis tsuas yog tias ib leeg nyob sib deb peb thiaj tsis tau ua ke. Ces peb pais no peb mus yuav ib qho khoom ces peb mus tos xis thiab tos ci no ces peb mam pais thaij nkauj na, mam muab tsom tsom rau nej saib. Tam los thaj qhov peeb tiav kiag, puas tau tiav ci sab tib los. Yog ib zoo nkauj tshaj puas tag tiag sav. No mas thiaj tsim nyog tuaj teem nab as yom. Teem nab tag zoo nkauj no thiab li os. Teem nab tag zoo qub ces soj xim. Kuv nyiam tus noob no teeb qhov muag lawm zoo nkauj. Thaum ntawd kuv tuaj nws teeb kuv lub qhov muag zoo nkaus 15 xyoo. Zoo nkaus kuv muaj 15 xyoo na. Phim kawg haib haib phim neb zoo nkauj kawg. Twb kab nrov. Zoo nkauj. Ub, zoo nkauj tshaj, twb kuv khoom kuv tuaj teej thaij duab. Thiab nws teem tau laj iaj yom, nws maj mam khau yus cov plaub muag laj iaj yom. Ib co yus pais teej ces yus cov plaub muag tiag tiag hauv no nyob nws puag hauv no, yus cov plaub muag pom nyob nws puag saud. Zoo nkauj tiag lauj. Tsis yog ob tug nag hmo xob los voos na. Zoo nkauj xub lawm no. Ntawm hais no mas ci li ncauj tsis vov hniav. Ntuj, kuv xav txog wb txoj los voos twg ces xav luag. Tab tom zoo nkauj. Teej thab mab das koj zoo nkauj. Teej thab mab das koj thiaj zoo nkauj. Neb kuv nyiam qhov nws tab mus lub qhov muag zoo nkauj na. Qhov ntawd nws tab mus lub qhov muag kuv thaij txoj nkauj ntawd cuag cov hluas nkauj 15 xyoo. Ntuj, kuv ces kuv teem kiag lawv thaij kiag phwb, kuv yeej paub tias lawv teej tsis zoo nkauj ces kuv cia tsum. nws yog nws ib tug. Tab sis dab lwm dab mus ntxuav dab mus peb phom tseg tas ces yog nws ib tug. Xav tias kuv qhov ncauj coj mus xij ces hluas nkauj. Xij me hais rau hluas nkauj. Ntawm yus yus puas nyiam. Xav tias ib yam kuv sab qhov ncauj nws tsis tshua, nws muaj ntsis sij hawm rau qhov tias sab no nws tsis tshua muaj xim xoo. Kuv xav mas koj zoo nkauj kawg. Koj tsis phim, ci mas ci phim ci ntsej muag dav. Tsis koj mus xij los zoo nkaus mus plev tas niaj tas xyoo cas. Ci mas ci ntsej muag puas tau os, ci phim os. Haj yam zoo nkauj. Cas zaum no tiaj ntees. Laus tas. Los. Xij puas mob? Tuaj ua si ntshe quaj peb pluag, koj quaj ib pluag. Xij tais tais xij no, wb pais kom lawv kho xis thuav kho lawv tus kho xis tus dollar tawm plaws xis zoo quaj ib pluag. Lawv ntej nyob hauv Vias, lawv tej tuaj nram Vias tsis paub xyov teej nab, teej nab tus noob xaus, teej nab zoo nkauj. Hab sau hais tias ob tsi ne, koj sau ntawv Nplog peb yom? Sau ntawv Nplog. Nyob kiag ntawm, nyob kiag, kuv lub xov tooj ncav dab ntub. Nyob kiag ze ntawm dhau plaws lub fais dees, yog nej los tom txoj kev los tom Đồn Nụn los ces los txog ntua, los txog ntua ntawm qhov es lub fais dees Đồn Nụn, yuav pais tom Khiu Tsheb Xais Taib ces nej los txoj kev Mos Xos no los kiag tom ntej no xwb. Ces yog nej los tom lub fais dees Xais Taib los ces nyob Phab Laug sab nram no, ncaj lub Hwm Phav Roj Cam Pas os. Ci koj hais na. Nyob toj nab kiag lub Hwm Phav Roj Cam Pas. Nej thauj Hmoob Mes Kas los ua si los yog nej cov phooj ywg los sab ub los ua si, hauv Vias Cas nej tsis paub chaw thaij nkauj, yog nej los pw ncaj ntawm lub Hwm Phav Roj Cam Pas ces ze ntawm Mos Xos Đồn Nụn ces nyob sab laug nram no kiag. Tshuav plaub hau, tshuav plaub hau zoo nkauj ib tsoom. Ua, hnav tsis tu paib ne. Neb puas hnav ob sau me yam? Nej qhuav mus yuav? Koj yuav ob lub mab ntev peb yog? Ob lub no kuv ob lub tsis mab ntev peb yog? Ob lub no lub puas tab kuv yuav tsis mab ntev peb yog? Koj yuav ob lub no kuv lub tab tsis mab ntev los? Zoo nkauj xub li sav no. Xis nim tib txhuv pawv kiag kab ces. Nws kuj tsis pawv mas, ntawd kuv twb teem kuv. Thaum kuv tuaj teem kuv li ntawd kuv pais kuv tseem pw ib hmo tag kis. Ib yam es kuv, ib yam kuv tsis, ib yam kuv laj tuaj teem nab thaum ntawd kuv lab wb tuaj tsis tau tsheb, wb tuaj pw puag tom lub hem lab peb pw tom lub xus phab thais tod, wb pw tom lub hem tod ces lub thaum ntawd tes lig peb tuaj pw ntawd, ces wb pw tod ces wb los ko taw ces thiab ntiav taxi ces kuv laj los. Tab sis kuv tuaj muab kuv lub ntsej muag tso qhov peeb tau ob peb hnub ntawd kuv lub ntsej muag pais txog tsev ua pob ntev tiag tiag mas pawv. Kuv tsis tshua nyiam cia qhov peeb nyob ntev kuv ntsej muag teem nab tom hab. Kuv tsis nyiam thiab tab mas qhov ntawd mas tias kuv khuv xim xwb. Tab sis thaum kuv ntsej muag paub kuv mam paub hais tias txhob ua li ntawd zoo ntxiv. Ces thaum kuv twb teem kuv twb hmo ntawd ces kuv tsis ntxuav muag ces hmo tom qab ces kuv muab ntxuav qhov muag tag, kuv muab lub ntxuav phab peeb ntawd coj los ntxuav tag ces kuv tseg kuv lub qhov muag zoo nkauj, tseg qhov nws teeb neb zoo nkauj. Tsis no ces tab tom los koj tsis los li plaub hau, li kom yiag liaj kom koov a. Tsam tos. Zoo nkauj tshaj, koj yeej zoo nkauj txhua hnub na. Kuv yuav qhuav tag laib qhov peeb zoo nkauj nej twb los ntxuav neb cov. Kuv nyob kuv nrog cov qhov muag yab thab qhov peeb tuaj kuv nyob tsis tau ntev. Pais kiag txog ces kuv yeej muab ntxuav li. Thaij tas txog tsev a. Nyuam khwb zoo nkauj txaus na, tsis tas thaj. Kuv mas kuv tsom ci peb saib. Ci ces tsis paub hais los, plaub hau liab plaub hau daj. Kuv cov tsis hais mus ci cov. Ci ces plaub hau liab plaub hau ntsuab plaub hau xiav nyob txhij npuag. Zoo nkauj ntxiag xwb tam sim no. Teeb keej noj mov tas plab zais os. Saib, plaub hau mas nplias cov plaub diab zaj kua liab kua daj kua dub. Lwm tsev hnub qub twg los nplias yeej paub tag nrho. Lawv tseem tag hmo thiab rov los txog nplias lub chaw. Kuv lam tsom nplias cov xwb kuv cov haj yam haib no na. Kuj ob tug maum nplias nyob pem toj siab, siab liab khiav mus nram nroog. Yog khwb tab tom ua kom plaub yag yag. Kuv yeej nqa lub plaub hau tiam sis kuv tsis paub li kuv lam nqa. Koj lam nqa kom kav theeb peb hau li tij laug hais lam kav theeb peb os. Puas yog? Ne ne ne. Tij laug twb peb tsis muaj sij hawm, muaj sij hawm ces kom ci neb li rau kuv muaj tau sis tsis muaj sij hawm li ces maj maj sawv tsees ces twb Ua ci mas haib haib sim no tseem los toj rau tes thiab. Koj tus toj los? Kuv ces rau tes xav mas poob tag. Kuv tus twb tsis khaws xyov nws poob no twg. Ci ua rau tes no. Ci tab tom toj rau tes. Khwb ces tab tom ua plaub hau. Thaum kuv tias peb hu nkauj ua ib xu tsa nkauj tshaj dhau. Yom. Muab qhov no ua sab nraud, tab sis ua qhov no los xoo no tsa tsa. Tus ko kuv xav qi muag ua suav txaj. Peb twb yuav tawm pais, koj saib cia tus me ab, kab kab siab kawg li. Ub, lus no nws zoo nkauj yom. Tab tom phim koj ntsej muag ntag mas cia. Cov rau tes ces li tab tom li tshiab li wb ob lub ntsej muag. Tsij li kom yiag thiaj tsim nyog. Qhib nim no los? Qhib kom roj. Ne, nws yog loj na. Kiag. Ua, cas yog loj qhia zoo no li. Nws mus koob tsaug zog os. Peb mus ua ke. Tam sim no ces Ci thiab Xim nkawd teem nab tag nrho, zoo nkauj tiag tiag. Ci los pem toj no kuv thaij duab ne. Thaij duab ib ob peb, thaij duab Kali os. Ib ob peb, neb tsis paub Kali los? Ua cov duab haib haib os. Tsis paub ua ces tsuav. Ntawm no peb los tau. Xeeb xeeb mas ntuj. Xeeb xeeb na. Xeeb. Tam sim no ces los tos leej nkawd ces peb mus thaij nkauj, tab sis twb tav su. Twb tav su. Ntuj, Meej twb khib Meej los txuj hais ntawd. Meej koj mus zog ib hnub puas laib 300 na Meej? Cov nyiaj nkag pas xis na. Tab peb mus thaij nkauj kiag no los peb mus noj mov tso. Npaj yuav dej txias haus, kuv paub tias yuav dej sov los no peb tsis muaj neeg haus. Nyob ntawm nrim na. Kuv nyob ntawm nrim na, kuv nyob ntawm nrim no na. Nyob ntawm nrim na. Muaj tsis khwv koj Meej saib nej cov kwv tij los. Tej thaum pom. Nkauj Hmoob, kuv nyob ntawm no na, kuv nyob ntawm nrim no na. Nws twb hais cov lus Nyab Laj ne. Nyob ntawm nrim. Hais koj hais cas na? Hais tias kuv nyob ntawm no no mos. Es Meej, Meej koj tsis hais los nag hmo, ab tsi ne, xav kaj laj xij. Anyo no koj tsis, anyo, anyo an, ab tsi ua. Meej, koj tsis hais los los ci os. Hais cas no na? Meej koj tsis hais tias nco nco ci no mas. Hais lus Nyab Laj. Peb cov no txaj muag kawg li. Kuv tsis kheev hais. Ci hais no ci koj tsis hais lo lus Nplog Meej soj Meej tsis kam hais koj na. Los yog yus luav mis, los Meej ntshe yus luav mis ntau. Hais lus tiag tiag. Maj hais lus, yus npuav mis xwb na. Nej kom kuv hais no ces kuv paub hais li no xwb. Hais lus txaus luag li tiag. Xeem dab tsi? Peb pais ua ke. Tim kev tid, tim es qhov nej hais na. Nyob tsis tau li, kub cov ntaiv cov xi mas tuaj hais kuv. Koj puas tau noj mov? Los txog tsev, los tsis tau. Los txog tsev sib nrhiav mov noj, nrhiav mov noj thiab. Ib pliag thiab koj tas kuv kuj tsis tau pw ces tham peb. Lub tsev siab los lawv ua tsis txawj laib li. Hoo hem os, hoo hem kim os. Ib hmo 800 dollar. Ib hmo 800. Duas cas li. Duas cas, duas cas ces peb tsis mus pw ntxiv li kis thu. Duas cas, duas cas phab li. Nqa mas, khwv kawg. Saib koj thiaj zoo las voos. Tsis ua cas, tsis ua cas, neb twb txawm rau li ntawd los tsis ua cas. Ua tus muaj koob pais qhov twg, caum muaj koob os, peb tsis tau tuaj dua peb tsis paub. Ub, tsheb no zoo nkauj tiag tiag. Thaij no tsis zoo nkauj, thaij duab tsis zoo nkauj ces nws liab thaum. Ci ci, thaum zoo nkauj tus poj Meskas no ho. Zoo nkauj tiag yom. Ub, xyov kuv zoo nkauj tiag tiag. Ub, nyiam heev li os. Ub, txias zias. Ub, hais. Parkson. Qhov no yog qhov lawv tuaj noj cov zaub mov khiav khiav yom, noj xa npua yom. Ua zoo nkauj tiag. Yuav cas? Tej li no kom saib xab ntwg. No tsis kam nce ntawv fais no. Mus tsis laib. Muab lawv twb mus tas tshuav wb li. Nce tsev ntawd fais os, tsis kam nce os. Yuav cas ntawd los peb tag tshuav wb. Sim os. Ces peb mus nce liv mas. Los peb tag tshuav wb. Xyov tej nyob tod, peb tsis tau peb nyob liv. Tsis yog tom ko, tsis yog, tsis yog. Tsis yog thiab. Ci thaj no mog. Neb maj mam los mus dhau, thiab neb tsis muaj li las, zoo nkaus neb tsis muaj, zoo nkaus li neb tsis muaj a loos li a. Cov nkaus saib hauv kuj khwm thiab a. Saib pem cov neb ua zoo nkaus neb nkees nkees. Tsis luag li. Nkaus yuav tsaug zog yuav tsaug zog. Thaum txoj pib no mas khwm tab mas ib pliag tig lawm na. Tsis ces cov ntsia kuv. Puas yog mas? Kuv xim heev yom. Nab dem nthuav ib yam thiaj li zoo nkauj. Neb sib zog muaj ua kom muaj a loos, neb yuav tsum ua kiag neb muaj a loos neb xav kiag tias lub koob no yog cov cem cem yus na. Mas pav ho. Tab xab nam maj hloov thaij ib thib los no ntxiv, ib theem los no ntxiv nkawd kom tom ntej zog no pom tshiab zog nkawd. Thaij kiag tom, thaij kiag tom neb sawv kiag ntawm tus kwj ncaj ko tod kiag. Thiaj muaj neeg los. Yog kawg mas yom. No puas nyuaj tshiab zog?